Hngaqv Naamh Ziu daaih uix dungz. Hnangv mienh muoz hngaqv Naamh Ziu. Naaiv deic-bung baac maaih Naamh Ziu nyei. Mingh gaeqv Naamh Ziu daaih uix dungz oc. Ih hnoi zoux, hoqc zoux dongh hmeiv daaih uix dungz. Hngaqv Naamh Ziu daaih caux jienv ga'maeqc, caux jienv lai biangh mingh. Dangh dorngx naaic nimv gorngv, hngaqv bieqc nyei nor, kuv jangx hoqc hngaqv dauh, dauh nzunc wuov gox daaih, wuov zanc lunx wuov hngaqv jiex lorqc, huaav Janx-Lauv bung hngaqv nyei maa mbuo heuc yie hngaqv wuov, houh saeng wuov hngaqv hnangv jangx. Naamh Ziu ga'mau naaiv nor oc, naaiv Naamh Ziu ngaengc daic oc, mienh muoz. Ndortv oc, mungv oc. Yie guaav fun nor mangc yie hngaqv Naamh Ziu. Yie ong hngaqv ziu, ong hngaqv Naamh Ziu. Nqenx hngaqv ziu haav. Hngaqv Naamh Ziu uix dungz. Mienh muoz aac, mbuo oix zuqc nyanc orv, oix zuqc uix dungz, oix zuqc mingh lorz Naamh Ziu, lorz lai. Naaiv deic-bung baac maaih Naamh Ziu nyei oc. Mienh muoz, jangx yie mingh nyei, nziaauc doic nyei biauv, ndeic oc. Ninh zuangx duqv maaih Naamh Ziu daaih liuz gox aqv. Ninh gorngv, nyanc liuz dorngc aqv. Gaeqv ziux dorngc nyanc liuz, mbuox yie nongc Naamh Ziu guaengv aqv mingh. Gaeqv daaih uix dungz nor, yie mingh gaeqv. Ong hngaqv ziu, hngaqv Naamh Ziu uix dungz. Nqenx dangh nqenx dorh dongh miev mingh uix dungz saah. Ong borqv borqv dorh, dorh Naamh Ziu. Yeah. Naaiv Naamh Ziu. Naaiv Naamh Ziu naaiv Janx-Meigaa waac heuc banana tree naaiv. Mama, dada. Mama, dada went to the store. Yeah. Yeah. Hnangv haaix ong hnangv haaix daaih uix dungz. Dorh dorh daaih uix dungz. Zuqc meih buov. It's okay. Nyei ong hngaqv Naamh Ziu uix dungz. Zoux taux loz-hnoi gong, loz-hnoi aqv, mingh zoux gong nzuonx ndorm jauv gaeqv jienv ndau wuov dungz miev, gaeqv jienv Naamh Ziu nzuonx daaih hngaqv daaih zouv daaih uix dungz. Ih zanc taux loh, mienh muoz, mbuo ganh oix, mbuo ganh aengx zoux daaih jaiv nzauh. Zoux daaih aengx nqaang nzuonx hnyangx-jeiv hmien mueic mv haih nzuonx lunx aqv. Mv baac mbuo aengx zuqc jangx taux loz-hnoi hngaqv dungz miev, hngaqv Naamh Ziu nyei ziangh hoc. Yie ziepc, gaax 14 hnyangx zoux liuz nyungc gong hnangv, ih hnyangx kuv jangx jiez gorn zoux. Mienh muoz aac, weic laaix mbuo hngongx daaih, gox daaih taux naaiv deic-bung, maiv duqv doqc sou, mv duqv hoqc nzaangc, mv duqv kauv zorngc yuonh. Mbuo cingx daaih zuqc zoux mbuo ganh nyei gong. Mv zoux yaac maiv ga'naaiv daaih fungx hnaangx, zuqc uix dungz daaih nyanc orv. Tov yaac zuqc zoux, mienh muoz aac. Mungh oc, bangc mungh nor, dorh oc. Geh naaic. Mv dorh muonc yaac mv benx. Hnangv haav daaih zuqc dorh muonc. Again, don't move, oh, stop. Faatv maiv nangc bieqc, nanv ziu gox daaih, nanv ziu gox, mienh yaac maiv qaqv. Buoz yaac maiv qaqv, nzueic hngorngv daaih. Huh? Huh? No, don't. Yeah. Kitty cat, don't go there, okay? Maiv maaih longc camv nyei. Dongh cor ve miuc daan naaiv ziepc betv ziepc feix nyei fuix lorh, hngaqv liuz namx orqc ziuh taux seix orqc, jiem seix jiex maah, ninh gaengh 66 oc, zoih lorh daaih aengx zoux lorh ziouc dongh oc, cingx daaih naaiv zoih zoux haav namx ziuh nyei jangv oc, hnangv naaiv daaih dorh muonc oc, zouv daaih oc, nzoih jiu jienv laaix jaaix naaiv, ga'maeqc nyei mbuonx oc, dorh loz mingh buiv dungz oc, daaih oc, taam oc. Mienh muoz, zoux liuz duqv 40 lengh hnyangx mv baac aengx haih nyei. Dorh daaih naaiv muonc hnangv. Naaiv hnangv, oix zuqc maaih dauh baav sieqv gox fai auv-guaav auv-leih baac daaih nduov. deic-bung nor yaac mv haih nduov mv duqv. Naaiv deic-bung mienh ganh nyungc hnangv, yiem Laauv Guoqv, Taiv Guoqv orqc. Mienh muoz aac, duqv buatc nor se korv-lienh deix mv dauh ong oc. Aengx daaih ndau zoux loz-hnoi gong loh, mienh muoz. Hnangv norm ziu gaax norm ziu longx longx. Hngaqv mv dongz oc. Jangx hngaqv diuh faix nyei, mv diuh hlo gorx. Nueic, taux ziangh ndongh. Wuov nor zuqc paaix zoux i maengx hnangv. Zinh ndaangc mbuo nyanc jiex ndau wuov norm ziuh ndoih naaiv, paaix norm ziuh fim aqv, gorngv dorngc norm ziuh ndoih norm ziuh fim aqv, paaix norm ziuh fim daaih nyanc. Naaiv taux naaiv daaih aengx zoux mv deix gong loh, mienh muoz. Paaix ziuh fim daaih maeqv daaih nyanc loh. Mangc daaih daaih kuv nyei oc. Ninh zinh ndaangc wuov hnangv nor, paaix daaih nor, taux naaiv daaih fietv fietv daaih, zouv daaih nyanc aqv. Naaiv ih zanc naaiv norm ziuh zuangx, duqv benx nyanc mv benx fai. Mangc daaih nor daaih kuv dingc aqv. O, baac gamh nziex nyanc. Lorz daaih wuic dungz. Diuh naaiv, ziangh diuh norm ziuh nor ndam dongz oc, hngaqv buo nqanx ndam, ndam daaih dapv jienv nyei, ciex zoqc tor jienv nzuonx. O, hnangv zinh ndaangc naaiv, nyiex duqv yietc diuh norm ziuh tov hngaqv daaih zoux buo nqanx naaic. Ih zanc hngaqv duqv biei diuh norm ziuh daaih dapv nyei, ciex zoqc zungv buangv nzengc. Tor jienv nzuonx ndau ndui, ndau wuov. Wuom camv dingc aqv. Yaac mv mbiapv nyei. Longc nzuqc dorn faix nyei gaav daaih longc domh nzuqc dorh. Naaiv dorh norm ziuh nyei nzaeng. Yie gaatv ndau ndiangx, gaatv ndau ndeic nyei ndiangx. Ok, ong haav dungz miev. Ok. Ong haav namh ziu. Ong haav namh ziu oc. Nqenx caux gux. Ok. Nqenx caux gux yiem haav oc. Ok. Go get gux gux, where's the gux gux? Hả? Mingh wuov gux, wuov gux, gux ni. Naaiv, again, gux gux ni. Naaiv, right. Gux gux ni. Again, don't go there.